محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله الله وجاهد فيرا عند بدر محمد وجبريل أو ميكال فيه تكشفا. الله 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 كذلك أسرافيل جاء مبارزا كذلك أزرائيل للحرب لففا. الله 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 ب5,000 أتوه بشارة وناصره مولى البرايا وقد كفى. الله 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 أبو بكر العالي الإمام والسيد أبو حفص الفاروق إبي من صفا. الله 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 وصلى وصام السيف حج مجاهدا وزكى وشاد الدين والكون سكفا. وصلى شيبان رضي الله تعالى عنه أنا باب الشيخ ولا يتن وصلى يما أنا صلى الله عليه وسلم وقول جعل وجعل ما كسو جعل ما بالي نعم وصام نان لون كل ما كسو نل بابو أنا بيلون ولي ونهو يلومي وبيل لورمي وكل لورمي ونيو لورمي ونانغبان لورمي وتبال لورمي ونبي لورمي لا نولم تنالو أما تنكو كو كرزا هني تلور لا نانغبان يني نو شال دين ينچ كات كوتي بنجرو أما دين ينچ كات بيا يتو أيولي تبتو كونتويلي نيسالن كو ينغو نولسيا كابينا كو كو شيجو kashi wa bai kar mene ne ya turu biyaw amma nuna bai kone lo wai na zan fara ne lo ala anin bil na niya kafin da ke konya wannan lo ne ba to ai lana adwal lam kama sama annabi wa sama as-sayfa nirin ya kaman tulum tam ka lo ne ya wa lo ne. نعم كونت الإنسان بعد قرين دم حج جاهدا وكانت نون زيارة بمعنى زار حج بمعنى زار. نعم كعبة الله بمعنى وكانت نون كعبة زيارة دنيا وانا حج ما. نعم أمين حج سمو دفسنو كأكل كفتبونا على حج يميل كاسويسي نما سيدنا أبو بكر وانا حج أم كنيا حج سيدنا بدأ حج سمو بالحج سيدنا أبو بكر سنة سيدنا عمر قران حجي am kunya kab ya tarade da hadisi bala ji sayyidina Umar sanna ana Muhammad wannan laja amma ku an kabe wai hadisin wa da ila bala ji Muhammadu nabiyullahi sanna bobon ba alhaji na ba ashe ai bai kana kauta bo bato bara alhaji ni yana wai ajila fal Muhammad rasulullah eh mujahidan ko kunya mun da ko kare tam kam za ha wannan hajima ko kare zan can gula ko murna wa dalan kunya wa zakka kana lan yalan wan pa wa suhiya suma da fan pa wan lan la pa al pa wa shada dina kana lidi bi ma'ana kana du addini wa zusa والكون. Wal kauna saqafa wa saqafa al kauna. نعم. Kana bonin ni sun zanti na wanda ta tamnan bin na mazaha. نعم. Wajahada. وجاهد فهرا عند بدر محمد وجبريل أو ميكال فيه تكشفا. وجاهد فهرا، وبمعنى ومحمد أيانا محمد جاهد فهرا وراتو فهر فهرا عند بدر، واتو بدر توشي مولين أبو سفيان بنا. نعم. وجبريل ميكال أو ميكال نمانا كملايكة جبريل نميكايل فيه تكشف نمانا كبرا نمبينا كم كوينا بيه كوي ويتشما محمد أبو نبي باو زون شفتن زون هذا دنايا بيمان برو شاو بدر تونو أمبرا كأنه كوي وي أي تندل بلن بلن وي أي لان دايا زون دان تن كوشن وكاي مال ألزن ما كامين صوت زورا أي ميولا أبنا كاجوران بيسرا كالزن ما غوينا ya na zama bumbon da bin yolo shepre ma ko we e alisa ma wonya ko lo ko kap gin yele wasa pura wona kop sin yele tama foto an ko bala amma anan mu amma muna to mun ka be ma ko na balan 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 Muhammad rasulullah. كذلك أسرافيل جاء مبارزا كذلك أزرائيل للحرب لففا. سبحان الله. كذلك لن لا بلا أسرافيل ملائكة سومنا أسرافيل لا جاء مبارزا ولا نلون كان مبارزا إن ينبا كلنا ينسون ولا كيما كما إن كانت جيغا فقوما لوفا وماما كمان كا أكنا أبنا واتو son amin so min so ke zaba ni ko ka kali to tan pato ko me kali ja to san ma kali je zaba ma to la ka israfil mun da won kursa ko ne boka ba shi ya gule kali la na malaika ma so kam zan ba ko kar to kan ko to ma. كذلك أزرائيل wata yan yel ka azrailu je ne o zo tuma ma ne gaspan da mun banyen kima yaya won min muna minister chief minister nyo ko odun panimanda wa kamar wata je ya do mun ba wuri sattar لففا للحرب laffafa lil harbi ni ma ne kora kara kongal so ka kanin wo in ta so kam ne kai ne so ben yi lil harbi ko ni da ku ya wura ko yenna o borno de o ku kunnai wo to to ma ko ton kan on ya bayan kin. ب5000 أتوه بشارة وناصره مولى البرايا وقد كفى. أتوه بشارة وكان وسنة وين جبريل بشارة انت نو بشارة بدرت ما بون ب5000 5000 times ka jibril la ko kana wani man yin mal nasar na wani yana nan yana mal nasar wa kula na wajen na na hal 5000 times Muhammad rasulullah an je kuma na na Muhammad ne sarin yo kaman ta bani ku be shengo ne sarin yo kaman duka ayan buna min yara ya to to nyama amma goma muna malaika jibril ko kulka wata waye ce kasu da na wayan ne in yalma nan yana mal nasara har ka ta fage tusanu bi 5000 5000 times. وناصره مولى البرايا مولى البرايا eh وناصره amma le ban kana mun da sono mun ya مولى البرايا na natta san mun ba ga so kam za hayyara can mun ya ta duba na wala wa karka fa mun na ma kuma kat a cika kafa wa sai ko nukto zan nasara balbe kam za zan ci wayuro anan Muhammad. أبو بكر العالي الإمام وسيدي أبو حفص الفاروق هبي من صفا. أبو بكر العالي الإمام وسيدي أبو حفص الفاروق هبي ومن صفا. صلى الله عليه وسلم. وين بابكر العالي سيدنا أبو بكر بلا العالي كونكوني وين دم بك سكم لا الإمام بل ما من يو لمن وسيدي domin wani masu da fiyan fan ko kayan ya kayan na sallallahu alaihi wasallam kanan tudulo nyaga ka dole ko jan ya eh babu kare Maka bindem ni binjo o wa sayyidi wa sayyidi wa intondarin yau Abu Hafsin wani yamune Sayyidina Umar Abu Hafs Al-Faruku ŋun waligira ŋun yɛbi kɔŋko che ka ʒiri nima ka woligi ka che yɛlimaŋli nima hebia wai koi ŋuni nyɛ n su ŋɔ ni yuri so man ŋuni nyɛ ninvuɣu so yaa sɔfa koi wa viɛligi biɛhigu ka che ka di niŋ kasi wara ŋun zaa maa pun naa ku ŋari so hali a daa yi gbubi noo ka gbubi o zuɣu ŋɔ ka zuɣu maa ka di yi zuɣu zuɣusaa ka nangbani kom yiri o na bɛ gbaai bɛ shɛba naa ʒi noo maa haki yuŋ daa yi paagi sai na Umar zamani a ku nyɛ buu sambanni o yimina ni o soya ka sokam zaa ka bi laɣim qualify buhi maa zaa n zaŋ o tahina na yili ka bi zaŋ zali biɛɣu neegi ka bi chaŋ bina yi bi karawantam ni yili kam zaa yimna ŋun buu barigi doole ka a yɛn ti ni a buu barigi ŋun lee bi nyɛ o buu ka a ka bi to buu ŋɔ maa wula a sa bɛla yiŋa bɛ a gomi sa bɛni ka a kpɛ ti do duu ka a buu do sambanni a ʒi buu maa haki ma nyɛ vili n bala so yi vaago ka a yi noo kamina ni ti zugu o bi zu o pihimi ka mi ka amana chɛm ka bi ti fara bara zan pihita bee pihinahi bee pishi a nyɔ buu zo ka bi na yɛ shɛba bara ti bu a saɣa ka a bia bɛ sambanni a bia ŋun bɛ sambanni ŋɔ ma yɛla n bala to so na awon pɔmpɔŋɔ buu ŋɔ ni ku bɛ hali bi ti yɛla pala maa doya a zaŋ loori na shɛli na bireki na ŋmɛri buso buso bɛna a yi ŋmɛ o hɔn gba naa zo na la bɔ ti nyɛ bu mi ŋun chiri a ku ŋmɛ o na tihi nim na ha a ŋmɛ o tihi na ha Muhammad Rasulullah la wa Usmanu zunnuraini wasinu qad ata aliyun abu sibtaini kallaysi mushrifa wa Usmanu haka ainihin Usmanu zunnurain wanda ya ce haskilan yo daban Usman anabtola pa wa biya ko wani wa amarya kabima ta nan wafati wa kane ko lan fa hoshel ba to zo ka bar zunnurai ne wa sanun lalallan yale sayyidina aliyu kad ata hakika wadakana wa aliyu ne abu sibtaini wannan ya ainihin wato hasan ko husaini ba kallaisi wa an yi umarla kamar misali tsohonle mushrifa waita nan bayyana wata yi na zanwa tobi te nan tobi sai na ali wabben da men tukul zan wa rayu balla su fashe to ma yi ta biyin bigin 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 ka ce fanna ma ka dina dina wai ku biya men ku fusa ku kwanti yi zan da ya bino ne rutu ne su abin ma to ne ka pro ma shi ka su abin bi kun yi bayan yana gwanle ka di fara gura ka di fara gura ko lammal takob shara annabi sallallahu alaihi wasallam la takob ma wanda ya zan ku so kam za hawa bin kyali zanda bonne ta wa talhatu sa'dun wa zubairu sa'iduhum wa najlun li'awfin thumma amiru man wafa wa talhatu la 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 sahabi sabon bona an sayyidina talha wa sa'd ne sayyidina sa'd ne zubairu ne sa'iduhum ne sa'idula wa najlun li'awfin ne abdurrahman ibn auf thumma amir da amir man wafa mun ya wanda fa na alkawarla badar to bima ko karona فيا قبر جمع الكافرين جميعهم قد أرضيتم المولى بنصرة مصطفى فيا قبر جمع الكافرين جميعهم قد ارتضيتم المولى بنصرة مصطفى فيا قبر جمع الكافرين يا بل جمع الكافرين بل شلدن يك بل زانتي شفرنم زاها سلو ما أنا صلى الله عليه وسلم هنا وكاتب وزن تبني تو شفرنم بل بانا شفر كم نبي دبلا وابنا ونو هذا ما نما جنا وكنا نو دفورمنا نو دفورمنا ده ترسو كودي بكوريا وبرنو فوق ما كان بكانا نكوي أنا مسلم An je ka la ilaha illallah muhammadu rasulullah ka bi zaŋ a bahi. Amma ti ne tana ŋɔ a a lebili ka a ku yɛn zaŋ ku doro zuɣu ni ke o deeya o bi deeya a nyɛ pun ŋmɛli bihi ka to ka bon jam kabura jam il kafirina jami'in bi zaaha ka radaitumul maula hakika wa sahabi ma ko o sani shɛm maa bani nyɛ ainihin wato gbala gballi n zaŋ ti chɛfurinima ya ce hakika yinin yarda nan duma na tamna bi nasrat musafa naawun yarda pai zuɣu domin yi daa zaŋ n ti annabi sɔŋsim. بكسركم الأصنام جبر قلوبنا وشدتم منار الحق أعلى وأشرفا. بكسركم الأصنام للا يسونسن أنا بداني لا يندا سون إن كبس كبس بوعلا جبر قلوبنا ين جبر قلوبنا واتو تسوما دي كبغة من تورله بترم بلا. نعم. شتم منار الحق شتم منار الحق ينم دا قول لما نار شلدن يلمان لما قدر زوتا أعلى وأشرف كمراما كرقبلن كجرا تم كان زادن قدر مي وأشرف كردر ذكرنا لهم أي الله يا رحمن يا حي واهبي أكن بي أركانا لدينك ذاتوا. ولا ونتنا رحمة لنا دوم ناونسو حي من يدومنا واهبي من أين وانت ما بين بلب كم زها وبين ما بندن جكوت ما بين شلدنيا أنا يورلان دني شوي باهي لك أكن بي أركانا لدينك نمنا سورة مي نيمت دا دين وفول بن شخ بن كنيا ركون شلي دن يزاجل أكيم كاتش كان من دليل فون كلا ركون ما كريان زاني نعم فون ديلي أيله فاي كشوي باين تيان كنا سكان دا بور لا فولن سجانله فولن جانله دن يسادلو وكنا الله أكبر وينزل ونو باي شيء باين ونكرا وين تفهم من ناون دما وكنا الله أكبر كبوي تفهم وانا تتنبر وانا جنشا دا بين كاي بي انت كنا الله أكبر كبنيا كابوا نانزو بين بوا مي أما فم فم أبانن بالي يان سكا مولزانا شو إبراهيم أكيم بي أركان لدينك كلا دزو أي بركة جي وكونتريبيوت يزان كان سنة شني ندع ندعوا أشياء ونمي سنة أبركة جي هنا. نعم. زكتفا زكتفا بمعنى أكيم بيا زكتفا بمعنى أن تملا زان ما كان زان ليبي واتش كان ليبي من بصبين كان أنت انبصر ما وكانت نن قبل ما من با كدنيا ذاك وكان أنت ملك انبصروا هالسعودية براو بارا براو بارا نما نقول يلبا يلبا كبير نوع وين نكاي نوع الحديثي دقر 400 دون كما لك على رابور جانا بمن كانت بحديثنا بيبو حديثي دون كما أنا بنا من بوجنا كان سدل بنزانا نلتا بشا زا ومل وزان زان تبا كارنيان با أكرشي بانتي أنا بزام نو بتم تايتل شيخ الإسلام. أرجي ورب البيت منك تداركا لقرني وأرجو الدهر منك تعطبا. أرجي تنبر من شاء أصلا يا رسول الله ورب البيت بوند من نتلون سمونا كعبه منك أمسان كمبون التداركا دنك نبر من شاء كم باجي لقرني إنسان تبا بندو عن من شبكة بندما لغرين يبو بي كبدما أرد باتو nam nyɛbu to n bɔri ni kama n gba gariba n gba paaba paaba maa mi man bɔri ni paaba ka ban lan labi kana n ti biya man sani wa nyɛla nam ma mi nyɛla annabi Muhammad to tadaruka n bɔri ni n paali asani wa arju dahara minka ta'attuba. Uraji to ni bɔri binshɛɣu asani ya Rasulullah wa rabbil bayt n pɔndi ma na ni talan sɔŋ ŋun niŋ kaɣaba ŋɔ min ka amisan kan bɔni tadarukan din ka ni bɔri binshɛɣu n bala ka n paagi likarni n salan taba bin dɔɣim mini shɛba ka ban daŋ ma liɣiri nyɛbu bee ka bi daŋ ma wato Nam nyɛbu to n bɔri ni kama n gba gariba n gba paaba paaba maa mi man bɔri ni paaba ka ban lan labi kana n ti bɛ man sani wa nyɛla nam ma mi nyɛla anabi Muhammad to tadaruka n bɔri ni n paala asanna foi ka ban naan paaba na wa arju dahra minka ta'attufa amma ne bɔri binshɛɣu ta'attuf ka namba zuɣu ka di bɛ n suhu ni ŋun kam je n yɛlli ma n chaŋ ka man bɔri ni yɛn niŋ shɛm ka n mini o niŋ niŋgbuna ni taba. رجائي كبير واسع دون فضله أيا رب فضلا منك لطفا أتلتها. رجائي nkurani jibin shawo asani a kabirun wai daga sefan zambabin nan kunyar wasu in karnana yalma duna farlihi to amma da fala duna farlihi da fala daga su mugar ainihin wato munna wannan tannan falala a ya rab ya nduwa na wannan tannan fadlan bi ma'ana i'tini fadlan tamma falala minka asani lutfan katama ainihin nan ba zahabu talattufa din yan nyɛ binshɛɣu din yɛn wuma namba zuɣu biɛhigu pam puuni ya rab ya n duba naawuni tamna. فلا راج نعم فلا راج للعبد في غير نيله مطالب وافت بار جود منيفا. الله بجاه رسول الله حقق رجاءنا فنكفو له عسى رسلك ونقتفى. الإله وجاه من أتى بعده في كفو آثار مقتضى. الله عليه صلاة ربه حق قدره وآله وأصحابه ومن قد تهنفا. وسهلت طريقا إلى الحق لكل مريد الوصل للحق بالحق. فلا راحة للعبد في غير نيله مطالب وافت بار جود منيفا. فلا راحة للعبد ويفهم ولا تقول كري n zaŋ ti dabili fi gayri naylihi din dee nyɛ ko bi nya o binshaɣu o bɔri binshaɣu ko o bɔri binshaɣu din nyɛli mataliba o ni bɔri binshaɣu ka di ti nyɛla ainihin binyahari shɛŋa nyɛli ya ka sokam bɔrili waafat bahara wujudi ka di nyɛla lala o binbara maa di kana ti paala bahara juudin teeku shɛli din nyɛ wato anabdini pindini munayyifa ka di nyɛla tam kan zaa ŋun yi kana anab sani wan tooi nyɛli di dɔbani to ashe wai kana anab sani ka bi nyɛli a'a wa bi nyɛ vuhim di zuɣu n dihi tabi kadama ni paana kpɛŋɔ maa ya rasulallah o yi tarili kam ni tooi nyɛli asani naam bijahi بجاه رسول الله حقق رجاءنا فنكفو لهم آثار سلك ونقتفى. بجاه رسول الله النبي صلى الله عليه وسلم ودع الفرما بمعنى ودع البركة حقق رجاءنا عندما تنبر بشايا دهن التبلي بمعنى شكتنية تنبر بشاما فنكفو لهم كتكنا انت باسبا كدول با آثار سلك كدول أينكن واتو wato yɛlimaŋli napɔntama wa nukuta fa ti doli yɛlimaŋli napɔntama shɛba gba ban be bi nyaanga ban doli ti gbana n paɣasi ti. وجاههم عند الإله وجاه من أتى بعدهم في كفو آثار مقتفى. وجاههم lalan lan yɛli bi gba zaa sɔbi na bi daa albarka puuni di ba naan tim ti tim bɔbi shɛli inda lahi Naawuni ni tana sani. Wajahi man ata ba'dahum, da kuma ainihin ninvuɣu shɛba ban kana bayan sahabi ŋɔ nyaanga, bi gba zaa bi daa albarka puuni. Na'am, fi qafi athari muktafa, kama bi zaa daa laɣimi ka di nyɛla bi kamina ni ti n doli Anabi sallallahu alaihi wasallama wani pɔntama. Wanda bai je Kaula ba, bai ko nazarin diwani ba, bai san darajan Bargama Kaula. Aladu wanda bai je Kaula ba, bai ko nazarin diwani ba, bai san darajan Bargama Kaula. Duk wanda bai je Kaula ba, bai ko nazarin diwani ba, bai san darajan Bargama Kaula.